Chers économistes, salam alaikum, مرحبا بكم في la 300 économique. مرحبا بكم في اول ابيزود من الاناليز فينانسيير اللي من خلالها ان شاء الله غادي نحاولوا اننا نعطيو واحد سكون ابل الصوره الاولى على الاناليز فينانسيير. كيف ما لاحظتوا في الفيديو الاولى كنا تكلمنا اون جينيرال على لو جارغون دو الاناليز فينانسيير، شنو هما الحوايج اللي غادي نخدموا بهم او نيفو ديال الاناليز فينانسيير. دونك اليوم غادي ندخلوا سكون ابل غندخلوا كيف ما تنقولوا غنتعمقوا في لا ماتيير، يعني غادي ندخلوا في الحوايج الاساسيه والاوليه اللي غادي نبداو بها. وكيف ما قلت لكم ديجا او نيفو ديال البروغرام اللي لونسيتو في لا بروميير ايبيزود، سي كو اون دوا commencer notre travail avec le CPC ou bien sûr par le CPC ou bien par l'état de solde de gestion. انا اليوم ان شاء الله غادي نحاول قبل ما ندخل l'état de solde de gestion ce qui concerne tableau de formation de résultats et la capacité d'autofinancement. Donc بغيت نحاول ندير واحد الريكابيتولاسيون pour les gens qui ont déjà oublié ce qu'on appelle le CPC باش هكا ان شاء الله فاش نكونوا خدامين تكونوا ديجا رونفورسيتو بعدا الحوايج اللي ديجا اكي، يعني الحوايج اللي كانوا عندكم ديجا تعاوتاني يكونوا يحياو عندكم من جديد، عاد ندوزو لحاجه جديده. دونك راه ما يمكنش لك انك تعطي لواحد لا بيرسون حاجه اللي ما عمرو شافها وديجا هو ما فاهم حتى شي حاجه صامارش. دونك غادي نحاول انني نحيي المكتسبات الاوليه اللي اكتسبتوها في السيمستر 1 وسيمستر 2 باش باغ لا سويت فاش نكونوا خدامين ان شاء الله حتى شي واحد ان شاء الله ما يكون فلت ليه معنا واحد الخيط ولا شي لعبه بحال هكا. لا دونك هادشي اللي كيف ما كتشوفوا او نيفو ديال البيرو ديالي عندنا قدامنا لو كونت دو برودوي شارج. دونك غادي نخلي لكم هاد البي دي اف او نيفو ديال لا ديسكريبسيون باش الناس اللي بغات تعرف كومون سا مارش ولا منين جدو يعني راه غتعرفوا نيفو ديال ديسكريبسيون. هذا سي ليتا دو سولد جيستيون ديال ايام ديال اتصالات المغرب سا مارش جو بونس بور لاني 2012 2011 سا مارش اللي من خلاله تعطي ليتا دو سولد جيستيون ديال الشركه اون جينيرال. دونك هادشي راه سي ديسپونيبل سور لو سيت ديال لا بورس دو كازابلانكا، يعني نقول لكم انكم تدخلوا او نيفو ديال جوجل وطابيو بورس دو كازابلانكا غتدخلوا لواحد لاكاز في الجنب غتلقاو سميتها فالور كوتي، غتمشي غتعطيكم كاع لي زونتربريز كي سون كوتي او نيفو ديال لا بورس، الناس اللي زونتربريز اللي داخلين لا بورس دو كازابلانكا بلادهم اتصالات المغرب. دونك تما كيلونسيو اش لي زيتا سانتيز ديالهم. علاش هذا السؤال خصنا نطرحوه او نيفو ديال le marché financier en général, l'économie monétaire ديال S4 اللي غادي نهضروا عليها ان شاء الله من بعد. دونك انا خديت هنايا ديتا سانتيز دونك راه فيها كاع تقريبا كاع لي شوز اللي غتحتاجوهم سي كلير. دونك الا ما عجبتكش اي تقدر تاخذ اي انتربريز سي فوتر شوا. دونك اون كومونس. دونك شير ايكونوميست كيف ما كتلاحظوا هذا هو لو سي بي سي ديال الشركه. دونك كيف ما كتعرفين بلي لو سي بي سي هو واحد ليماج اون جينيرال sur la globalité des opérations effectuées par l'entreprise en tant que des décaissements et des encaissements. Ça marche. Lorsqu'on parle des encaissements, on parle des produits de l'entreprise, qui sont classés selon trois produits, le produit d'exploitation, produit financier et le produit non courant. Et aussi كاين عندنا les décaissements اللي هما les charges de l'entreprise، حتى هما مكلاسين selon trois classes اللي هما les charges d'exploitation, charges financières et charges non courantes. C'est clair. Donc اول حاجه كنبداو بها في السي بي سي ديالنا عندنا هي le produit d'exploitation. Ça marche, les produits d'exploitation اللي هما l'ensemble ديال les opérations courantes اللي كديرهم l'entreprise telles que les ventes de marchandises, ventes de biens et services, les mobilisations produites par l'entreprise pour elle-même, les subventions اللي كتاخذهم l'entreprise من الدولة etc etc. Ça marche. Donc il a un chiffre d'affaires. Le chiffre d'affaires هو la somme ديال les ventes, يعني vente de marchandises, vente de biens et services. Alors il suppose que au niveau de l'analyse financière يطلب لكم انكم ديروا la variation ديال les chiffres d'affaires ويقدر انه ما يحط لكمش au niveau de l'exercice chiffre d'affaires. يعني نوطيو هذه dès le début باللي le chiffre d'affaires au niveau d'une entreprise c'est l'ensemble des ventes de marchandises en état plus les ventes de biens et services produites. يعني هي la somme ديالهم بجوج هي اللي كتعطينا le chiffre d'affaires global de l'entreprise. Ça marche. Après ملي كنحطوا كاع لي دوني ديال ce qui concerne les produits كنجيو هنايا لهاد البلاصه توتال 1 وكنحطوا التوتال ديال les produits qui concernent l'exercice. ردوا معايا البال toujours on travaille par هاد لاكاز الاخرانيه. علاش؟ حيت هاد لاكاز الاولى سي concernant l'exercice والكاز الثانيه تبعها concernant l'exercice précédent. يعني الا بقات لنا شي حاجه من l'exercice اللي قبل وما قدرناش اننا ندخلوها في لانفونتير ديال l'exercice اللي من قبل دونك كندخلوها كوماج كوم واحد
واحد دوني au niveau de l'exercice précédent. مثلا عندنا شي فاكتور فيها 3 mois فيها le mois 11 12 et 1. donc ما يمكنش نحسبوا ديال le mois 1 علاش حيت نقولوا l'effet de spécialisation des exercices اللي كاينه comme principe au niveau de la comptabilité générale. donc je passe. Et même chose pour les charges d'exploitation. Voilà les charges d'exploitation. On a fait les charges vendues de marchandises, achat consommé de matières et fournitures, les autres charges externes, impôts et taxes, charges de personnel et autres charges d'exploitation, etc. حتى هي كنديروا لها توتال رقم جوج هو هذا اللي هنا يعني سا الصوم ديال هاد لي شارج كاملين. الريزولتا ديكسبلوطاسيون اللي هي رقم واحد ولا الريزولتا ولا التوتال 1 موان توتال 2. Ça veut dire quoi؟ باللي كندير الريزولتا ديكسبلوطاسيون هي لا ديفيرونس ما بين لي برودوي ديكسبلوطاسيون et les charges d'exploitation. Je répète, le résultat d'exploitation, c'est la différence entre les produits d'exploitation ou bien le total des produits d'exploitation moins le total des charges d'exploitation. Ça marche. Et je passe. Ce qui concerne le volet financier, يعني le volet اللي كتهتم به l'entreprise بالتعاملات مع le marché financier. Donc عندنا في les produits financiers tels que les produits de titres de participation, gain de change. هذا le gain de change هو الربح على معاملات تجارية الخارجية يعني l'euro ou devise en général, l'intérêt autres produits financiers, etc. donc نديروا la même chose هنا التوتال ديالهم كاملين هنايا. les charges financiers عندنا فيهم les charges d'intérêt ou perte de change هي العكس ديال gain de change يعني الا باش تنخسروا au niveau ديال une opération à l'étranger, autres charges financières, etc. كنديروا التوتال. donc le résultat financier ce n'est que la différence entre le produit financier moins les charges financières. Ça marche. Résultat courant, c'est la somme des résultats d'exploitation plus le résultat financier. Et par la suite, ملي كتكون résultat courant كاين حتى واحد résultat سميتها résultat non courant. donc je passe pour le résultat non courant. Résultat non courant, il y a le produit non courant moins les charges non courantes. Bien sûr, les produits non courants, il est composé des produits de cession d'immobilisation, les subventions d'équilibre, autres produits non courants, etc. Ou charges non courantes, on a la VNA ou la valeur nette d'amortissement d'immobilisation CD, les subventions accordées ou les dotations réglementées, dotations non courantes, etc. Ça marche. Donc, total, la différence avec les totaux, il y a une différence avec produits non courants et les charges non courantes, et ce qu'on appelle résultat non courant. Donc en général, le résultat avant impôt, résultat courant plus le résultat non courant, ça marche. donc كيف ما كتشوفوا هنايا au niveau ديال الريزولتا avant impôt هي هذه. كيفاش avant impôt يعني مازال ما طبقناش عليها لا تاكساسيون ولا مازال ما دخلناهاش ولا ما عطيناش فيها لا بار ديال ليطا au niveau ديال هذيك الريزولتا. ça marche. après كنجيو كنشوفوا l'impôt sur les sociétés. l'impôt sur les sociétés راه غتقراو au niveau de la comptabilité société يعني كيتحدد على حساب l'entreprise ولا l'activité ديالها تينطلق من 30% واكثر كيقدر يوصل حتى ل 35 40%. ça dépend على l'activité de l'entreprise. donc اخر حاجه كاينه دابا في la loi de finance c'est 31% des résultats. donc ما عليناش. donc هنايا هذه هو الريزولتا sur impôt اللي كالكولات l'entreprise. donc résultat net c'est le résultat avant impôt moins les impôts c'est sur les sociétés. ça marche. et comme ça غادي نكونوا درنا واحد la récapitulation اللي هي générale au niveau ديال CPC. donc غنرجع للهود ديال CPC. عندنا ce qu'on appelle la partie الاولى ديال les produits et les charges. طبعا معايا البال. donc انايا au niveau ديال l'analyse financière بغيت نعرف ce qu'on appelle كيف ما قلت في الحلقه الاولى غادي نعرف الحاله الماديه والماليه ديال الشركه. donc انا هنايا ما عنديش الحاله الماديه ولا الماليه ديال الشركه عندي غير معلومات concernant les produits et les charges de l'entreprise. يعني شحال هما les produits وشحال هما les charges اللي كاينين في l'entreprise soit les produits d'exploitation, produits financiers, produits non courants ولا les charges d'exploitation, charges financières ou les charges non courantes. donc الخدمه ديالتي انايا consiste à avoir la réalité financière de l'entreprise. كيفاش هادشي؟ عن طريق ce qu'on appelle le tableau de formation des résultats et la capacité d'autofinancement اللي كنسميهم en globalité l'état du solde de gestion اللي غنشوفوها دابا ان شاء الله. donc هذا هو اول بارتي من l'état de solde gestion اللي هو التابلو دو فورماسيون des résultats اللي من خلاله غادي ناخذوا غير le CPC وغادي نديروا ليه une reformulation. ça veut dire quoi? ça veut dire بالعربيه الطرب اللي هاد لا بارتي اسهل بارتي كاينه في l'analyse financière.
c'est-à-dire il a comme tableau de formation des résultats alors غيتخرجوه نتوما سادين عينيكم علاش لانه ce n'est que la reformulation des résultats obtenus au niveau ديال سي بي سي يعني كناخذ دي شوز اللي كاينين طوني au niveau ديال سي بي سي وكنعاود ندير لهم لا reformulation يعني كنعاود نحطهم في بلايصهم ولكن بطريقه مبدله. هاد الطريقه مبدله كتعطيني واحد 3 ديال لي زانديكاتور اللي كنسميهم انا اون جينيرال دي راسيو دو جيستيون. شنو هما لي راسيو دو جيستيون؟ هما لونسومبل ديال لي زانديكاتور اللي كيعطيوني واحد الصوره تفصيليه على ليطا فينانسيير دو لونتربريز ا بارتير ديتا سانتيز اللي هي لو سي بي سي. جيسبر تكونوا دابا حتى هنا فهمتوا. غنشوفوا دابا شنو هما هاد لي 3 راسيو اللي انا ذكرت. اول راسيو فيهم هو la marge brute sur vente en l'état. La marge brute sur vente en l'état. Qu'est-ce que la marge brute sur vente en l'état? Il y a la différence entre vente de marchandises en l'état moins achat revendu de marchandises. Bien sûr, كيف ما قلت لكم كاع لي مونطون كاع لي ريزولتا راه كاينين sur le CPC. Il suffit باش انكم تمشيو تقلبوا au niveau ديال لي produits d'exploitation على vente de marchandises en l'état ou au niveau ديال charge d'exploitation على achat revendu de marchandises. À titre d'information, la partie de le tableau de formation est ديما على l'exploitation, la partie d'exploitation. Il y a la partie qui est à l'entreprise le plus. Ça marche. Donc au niveau de نخدمو بالاكسبلوطاسيون كيف ما هي يعني غادي نحاول نغفورموليها يعني نبدلو البلايص ديال شحال من كونط باش باغ لا سويت يعطينا 3 كيف ما قلت 3 راسيو او نيفو ديال لا جيستيون ديالي و باغ لا سويت لو ريست اللي بقى في الطابلو دو فورماسيون يعني ما كيتبدلش راه سي اون شوز اللي هي دوني او نيفو ديال ليكزارسيس ما غنبدلو لا بلايص لا والو غادي ناخذوها كيف ما هي. الوغ dit la marge brute sur vente en l'état. Ça marche. On passe pour un deuxième indicateur, l'indicateur de la valeur ajoutée. C'est quoi la valeur ajoutée? La valeur ajoutée, il y a la marge brute sur vente en l'état, marge brute sur vente en l'état, plus la production de l'exercice, moins consommation de l'exercice. Donc la marge brute, il y a vente de marchandises en l'état, moins achat de revendu de marchandises. Marge brute, production plutôt de l'exercice, c'est la production, il y a les ventes de biens et services produites, plus ou moins la variation des stocks des produits, plus les mobilisations produites par l'entreprise pour elle-même. Donc la somme de qui a la production de l'exercice. Par la suite, la consommation de l'exercice, c'est achat consommé de matières et fournitures plus autres charges externes. Ça marche. Donc ملي كنجمع هذوك يعني من نجمع la marge brute sur vente de l'état مع la production كنقص منهم la consommation de l'exercice كتعطيني la valeur ajoutée de l'exercice. C'est clair. انا من بعد راه غنعطيكم واحد البي دي اف اللي من خلاله كتشرح كل حاجه بوحدها يعني لا مارج بروت سي كوا سي لا فالور اجوت سي كوا وحتى الكومونتير اللي غادي يساعدكم داكشي كامل راه غتلقاو ان شاء الله او نيفو ديال لا ديسكريبسيون اللي غنحط تحت هاد لا فيديو هادي. اون باس بور لوتر انديكاتور ولا لوتر راسيو s'appelle l'excédent ou l'insuffisance brute d'exploitation. L'excédent brut d'exploitation ou l'insuffisance brute d'exploitation. علاش عنده جوج تسميات؟ ردوا معايا البال. يعني عطاو جوج تسميات سا ديبون على الريزولتا اللي غادي تلقاو. سا مارش يعني لونتربريز خدات اون كونسيديراسيون تقدروا تلقاو ان ريزولتا اللي هي بوزيتيف وريزولتا اللي هي نيجاتيف. السؤال اللي غادي يجي يقول لي علاش ما سميناش لا مارج كوميرسيال ولا فالور اجوتي بهاد التسميات هادو؟ مزيان ردوا معايا البال. Au niveau de ce qu'on appelle la marge commerciale, la valeur ajoutée, elle reste pour l'entreprise. يعني اشنو دارت l'entreprise, اشنو حققت l'entreprise. يعني elle reste pour elle-même. يعني هنا ما كتدخلش الدولة وما كتكلمش الدولة معنا au niveau ديال الفالور اجوتي ولا au niveau ديال ce qu'on appelle المارج بروت لأنها une chose اللي خاصة بيا. فين كتدخل معايا في l'excédent brut. Ça marche. Donc اش غتلاحظوا باللي لامبو تاكس كاينين او نيفو ديال مورا لا فالور اجوتي يعني ما كاينينش قبل ولا من بعد ليكسيدون بريت كاينين فين في ليكسيدون ولا لانسيفيزونس. سا فو دير كوا باللي ليتا كتعترف او نيفو ديال الانفستيسمون ديالك بليكسيدون بريت وحنا غنشوفوا اشنا هما الفوائد ديال ليكسيدون لانسيفيزونس بريت يعني اون جينيرال غنستعملوه فاش في سكون ابل لا كاباسيتي دو فينانسمون اللي غادي نشوفوها ان شاء الله. او نيفو ديال هاد ليكسيدون l'insuffisance كيفاش كنحسبوه اللي هي لا فالور اجوتي اللي بحال حسبناها دابا بلوس لي سوبفونسيون ديكسبلواتاسيون غتلقاوها حتى هي في البرودوي ديكسبلواتاسيون موان امبو اي تاكس موان شارج دو بيرسونيل يعني غنشد لا فالور اجوتي نزيد عليها لي سوبفونسيون ديكسبلواتاسيون ونحيد منها لي امبو اي تاكس و شارج
personnel et لقيت الريزولتا بوزيتيف راه غادي نكتب excédent brut d'exploitation ou لقيت الريزولتا نيجاتيف غادي نكتب insuffisance brute d'exploitation. C'est clair? Je pense que c'est clair. On passe pour la dernière étape, le résultat d'exploitation. Le résultat d'exploitation, يعني الريزولتا ديكسبلوطاسيون اللي كاينه au niveau ديال سي بي سي هي نفسها اللي خصكم تلقاوها au niveau ديال هاد ليطا دو سوجيستيون ولا تابلو دو فورماسيون دو ريزولتا. كيفاش كنلقاوها؟ هي l'excédent ولا l'insuffisance brute d'exploitation plus les autres produits d'exploitation moins autres charges d'exploitation plus reprise d'exploitation moins dotation d'exploitation. C'est clair? Donc, ce qu'on appelle le résultat d'exploitation ou la partie l'oula du tableau de formation d'un résultat. J'ai dit quelques résultats au niveau du CPC, la reformulation, des produits de charge. On a trois indicateurs. L'indicateur est la marge brute sur vente, l'indicateur est la valeur ajoutée et l'indicateur est l'excédent ou l'insuffisance brute d'exploitation. Et le reste du tableau de formation, ce n'est que des différences entre les produits financiers, charges financières pour le résultat financier, le résultat d'exploitation plus le résultat financier, le résultat courant, le produit non courant, moins charge non courant, c'est un résultat non courant, résultat courant, plus ou moins le résultat non courant, moins l'impôt sur les résultats, ça va nous donner le résultat net de l'exercice ou le résultat après impôt. Chers économistes, la première partie de l'état de gestion. Donc je vous donne un rendez-vous pour la troisième ou la prochaine vidéo Inch'Allah اللي من خلالها غادي نتكلموا على la partie الثانية من l'état de gestion اللي هي la capacité d'autofinancement. Allah.